Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 6, һарын литэ 14, дабаа. Шара бишэн үдэр таба шара мэнгэтэй, уһанда һуудалтай. Энэ үдэр наһа утадха, наһанай хэшэг дуудахада, эм залахада, операци хэхэдэ, уһа аршаанаар бэеэ арюудхахада, түрэ наадахада, ямар нэгэ юумэ гоёоходо, гоёолто зүүхэдэ, сэсэг модо тарихада, уһанда хабаатай ажалда, үхибүү үргэжэ абахада, найр нааданда, хэлсээ баталхада, шэнэ хубсаһа оёходо, шэнэ тушаалда ороходо, дасан дуган барихада, гэр бариха ажалда, соёлой ажалда, лотерей болон юумэ шүүхэ аргатай ямаршье юумэндэ хабаадахада, боосо баталхада, баяр ёһололнуудта, шухала эрилтэнүүдые табихада, бороо дуудаха ёһололнуудта, муу һанаае усадха ёһололнуудта, хүгжэм, театр, хатар, гимнастикада, тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, барилдаанай тэмсээлнүүдые хэхэдэ, зүүн ба хойто зүг руу аяншалхада һайн. Сэрэгые тулалдаанда хүдэлхэдэ, хубараг, лама болоходо, мори урилдаанда хабаадахада, шэнэ майхан бэлдэхэдэ, залуушуулай томо хүнэй харюусалга өөр дээрээ абахада, зохёохы ажал ябуулхада, хэлсээ баталхада, дээрэм хэхэдэ, юрэнхыдөө бишэн үдэр засаглаха, хаанай тушаан абахада, шухала тушаал эзэлхэдэ муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеынь хүгэрһэн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.